Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Ял аталанӑвӗ хуҫалӑх аталанӑвӗпе те пӗр килет. Ҫулталӑк пуҫланчӗ кӑна Канаш районӗнче вара пӗрремӗш сӗтпе тавар ферми те хута кайрӗ. Кармами ялӗнче пурӑнакан тӑватӑ пӗртӑван Николаевсем ӑна патшалӑх пулӑшӑвне усӑ курса уҫрӗҫ. Ҫӗрпӳ ҫӗне тытма май паракан инвестици проектне ҫемье ферми грантне илсе хӑпартнӑ. Ҫемье канашӗнче ӑна Сергей Николаева ертсе пыма шанса панӑ. Николаевсем ҫемьере тӑватӑ пӗртӑван Андрей, Сергей, Виктор тата Иван. Хуҫалӑхра чунне парса ӗҫлеҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Нумай ҫул юхӑнса выртнӑ ферма вырӑнне илсе халӗ ҫӗнни хӑпартнӑ. Мӗне марччӗ, вара шутласа ҫавӑн пек возможность пулчӗ сельхозназначение илме ҫак мӗнсене. Вара пуҫласа илтӗмӗр те ашшӗ-амӑшӗсем хӑнӑхтарса выльӑх-чӗрлӗх ӳстерсе ӗнтӗ халь пирӗн в планах не тӗлсемлес пулать. Малалла ҫавӑн пек ӗҫӗнчен ӗне туса ӗнтӗ малалла выльӑх-чӗрлӗхе ӳстерсе пырасшӑн. Ҫак ферма ӗнтӗ пуш ан тӑтӑр тулӑпа. Ҫӗнӗ ферма аякранах курӑнса ларать. Паян ӑна уҫма ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов ҫывхарса ҫитрӗҫ. Ыркун пултӑр, хисеплӗ Канаш ен тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем, килсе ҫитнӗ хӑнасем. Пурне те малтан ҫак уяв ячӗпе саламлас килет. Пирӗншӗн вӑл юлашки вӑхӑтра пысӑк ферма, пӗчӗк ферма уҫӑлать, все равно уяв пекех. Мӗн каласа хӑварас килет кунта? Сергей Владимирович Николаев фермер пирки. Вот нумай хуҫалӑхсем пулнӑ, пӗлетпӗр, пысӑк базӑсем, пысӑк хуҫалӑхсем пулнӑ. И нумайӑшӗ тӗрӗс мар ертсе пынипе те пӗринте хупӑнса пӗтнӗ нумайӑшӗ, пайланса пӗтнӗ тата ытти те. А хӑшӗ-пӗрисем пуш вырӑнтан, наоборот, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, ҫӗнӗ фермӑсем тӑваҫ. Хӑйсен кӑтартӑвӗсене те лайӑхлатса пыраҫ кашни ҫул. 16-мӗш ҫулта Николай фермер Сергей Владимирович ӗнтӗ пӗрремӗш грантне илнӗ миллион тенкӗ каран вутӑ ҫулта патшалӑх пулӑшӑвне тепӗр вунӑ миллион 40 процентне хӑйне хушса вот ҫакӑн пек ферма туса хума пултарнӑ. Республикӑра ҫулталӑкне 30-40 ҫакӑн пек ҫӗнӗ проектсем, ҫӗнӗ фермӑсем уҫӑлаҫ. 5,5 тӑмалӑх ӗне вырӑнӗсем туса пыратпӑр ҫулталӑкне нумайрах тӑвас килет, конечно, паллах, но май килнӗ таран тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пурне те паянхи ҫак уяв тейӗпӗр ӗнтӗ. Ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх, сывлӑх, телей, ӗҫрен те Сергей Владимировича ҫемьене, унта ӗҫлекенсене пурне те ӑнӑҫу и укҫа ӗҫлесе илччӗр нумайрах. Тавтапуҫ. Глоток свежего воздуха для нашего сельского хозяйства Канашского района. Открытие таких ферм. Руководителю, который не побоялся открыть свое дело, дружная семья, пожелаю хорошей капитализации, хороших надоев и всего самого лучшего в его нелегкой работе. Удачи всем! Ҫӗнӗ фермӑра выльӑхсене аталантарма, сӑвӑм тухӑҫлӑхне хӑпартма та пӗтӗмпех пур. Патшалӑх пулӑшӑвне пурӗпе вунӑ миллион тенкӗне яхӑн ӗҫе кӗртнӗ. Кунта ӗҫле пӗринте пӗр животноводство, растеноводство параллельно ӗнтӗ. Пуҫласан ӗнтӗ пӗр 16 ҫулта ӗнтӗ начинающий фермер илсе ҫӗр лаптӑкӗ сахалтарах пулнӑ, 3 гектартан ӳстерсе-ӳстерсе пынӑ ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗнче ӗнтӗ, конечно, пуҫланнӑ пӗр ҫӗртен. Каран муну килти выльӑхсене куҫарса киввине мӗне реконструкци туса выльӑхсемпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр параллельно. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳстерсе пытӑмӑр. Ҫулталӑк-ҫулталӑкран вӑтӑршар, хӗрӗхшар гектар, ҫамек почти 24 ҫитетӗмӗр, виҫҫӗ сакӑр гектар ҫитетӗмӗр. Каран 19 ҫулта ӗнтӗ шутларӑмӑр семейный грант илмелле тесе. Пысӑкрах ферма килнӗ тесе аталанмалла. Дальше ял халӑхсем савӑнаҫҫӗ, ӗҫлеппӗр тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ. Государство меры поддержки илнипе унта хӑйсен законӗпе ӗнтӗ рабочие места создавать тумалла. Ҫавӑнпа пилӗк рабочие места создавать тунӑ. Ӗҫлесе пыратпӑр. Паянхи кун тӗлне Николаев хресчен фермер хуҫалӑхӗнче пӗр ӗнерен 4522 литр сӗт суса илет. Доярка пулса икӗ ҫул ӗнтӗ Марина Михайловна тӑрӑшать. Ӗҫлеме лайӑх, килӗшет. Этот, вӑхӑтра укҫа параҫҫӗ. Ӗҫлеме юрать. Этот, кашни кунах ӗҫе утатӑп, ирпеле пӗрре сӑватӑп, тепре каҫпала сӑватӑп. Халь пирӗн кунта тата лайӑхрах пулать ӗнтӗ. Это ӗҫлеме лайӑхланса пырать. Удобство веҫех пулать. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑрах пулать, конечно, лери пек мар. Ялта пулни мана питӗ килӗшет. Ялта это мӗне ӗҫ Канаша ҫӳрес ҫук, таҫта каяс ҫук хулана. Кунта ялти ӗҫ. Ялта, конечно, лайӑхрах. Канашри хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Кармами ялӗ. Социаллӑ экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне иртнипе пулассине ҫак кунсенче пӗтӗмлетнӗ. Иртнӗ ҫулталӑкра Канаш районӗнче 20 инвестици программи пурнӑҫланса пынӑ. Вӗсем хӑйсен тухӑҫлӑхне тӳрре кӑларнӑ. Ҫакна район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов пӗтӗмлетӳре ҫирӗплетрӗ. Тӗлпулу районӑн тӗп культура керменӗнче иртрӗ. Хӑнасене тӗрлӗ куравӑшсем хатӗрлесе кӗтсе илчӗҫ. Кунта апат-ҫимӗҫ пултарулӑхӗ те, ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса шкул ачисен ҫитӗнӗвӗсем те. Пысӑк экран ҫинче вара Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ паттӑрлӑха халалласа ӳкернӗ картинӑна кӑтартнӑ. Ӑна Шелтем тӑрӑхӗнче пурӑнакан ӗҫченсем ӳкернӗ. Пӗтӗмлетӳ цифрисене ҫутатнисӗр пуҫне районӑн пултаруллӑ ӗҫченӗсене медальсем парса чысланӑ. Ял хуҫалӑх министерствин Тав хутне агрофирма «Пионер» хуҫалӑхӗн ертӳҫине парса хавхалантарнӑ. Шкул ачисене вара вӗренӳпе пурнӑҫри тӑрӑшулӑхшӑн ятарласа стипенди пани ҫинчен ҫирӗплетсе каларӗҫ. Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ ҫулталӑкра район 18 программӑпа ӗҫлесе пырӗ. Социаллӑ экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне пулас пилӗк ҫула та палӑртса хунӑ. Данная программа активно обсуждалась и была защищена на Высшем экономическом совете Чувашской Республики. В рамках программы предусмотрена реализация 70 проектов инфраструктурной направленности и 10 коммерческих проектов. Проекты инфраструктурной направленности будут профинансированы на общую сумму 2 миллиарда 523 миллиона рублей. А объем финансирования коммерческих проектов составляет ориентировочно 958 миллионов рублей. Иртнӗ ҫулталӑкра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пурнӑҫа кӗнӗ. 12 шыв пӑрӑхне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ун ҫине тӑватӑ миллион тенкӗ тӑкакланӑ. 24 миллион тенкӗ вара ял урамӗсене ҫӗнетме ӗҫе кӗртнӗ. 4,1 миллиона рублей реализован комплекс мероприятий по благоустройству улиц населенных пунктов Канашского района. Это улица Ленина, Молодежная, Большие Бекшихи, более 10 миллионов. 40 лет Победы, улица Советская в Шихазанах, это 7 миллионов 150 тысяч рублей. Также Сугайкасы по улице Молодежной, Шоссейная, 6 миллионов 613. А также вторым этапом благоустроен Парк Победы в селе Шихазаны на сумму 5 миллионов 370 тысяч рублей. И также в Сугайкасах первый этап благоустройства завершен. Это территория сельского дома культуры и футбольного поля по улице Молодежной. Вӗрентӳ енне илес пулсассӑн виҫӗ шкулта спорт пӳлӗмӗсене тӗпӗпе ҫӗнетнӗ. Шуркассипе Сиккасси шкулӗсенче вара ремонт 38 миллион тенкӗлӗх ирттернӗ. Необходимо отметить также, что проведен капитальный ремонт двух детских садах в Утабысинском и Ухманском на общую сумму 19 миллионов 157 тысяч рублей. Окончание ремонтных работ планируется в текущем году по второму этапу. Также завершена работа по капитальному ремонту детского лагеря «Космонавт» имени Андриана Григорьевича Николаева на общую сумму 7 миллионов 729 тысяч рублей. Все школы района получили компьютеры на общую сумму 9 миллионов 980 тысяч рублей. В Большебишистскую среднюю школу поступило лабораторное оборудование для оснащения кабинета биологии сумма 2 миллиона 216 тысяч рублей. Для кабинета химии в Яргочскую среднюю школу оборудование также на свыше 2 миллионов рублей. В столовые школ поступило необходимое оборудование для оснащения пищеблоков на сумму более чем 22 миллиона рублей. В рамках национального проекта «Культура» муниципальная программа развития культуры и туризма построен сельский дом культуры в деревне Хучель на 100 посадочных мест. Сумма составила 27 миллионов 827 тысяч рублей. Завершены работы по реставрации объекта культурного наследия школы, в которой учился Михаил Сеспель. Сумма ремонта, реконструкции обошлась 18 миллионов, свыше 18 миллионов рублей. Капитально отремонтирована детская школа искусств в селе Шихазаны на сумму 7 миллионов 490 тысяч рублей. Завершены ремонтные работы в 9 сельских домах культуры на общую сумму 15 миллионов 479 тысяч рублей. И в 14 библиотечных учреждениях на общую сумму свыше 6 миллионов рублей. Асӑрхаса хӑвармалла нумай ҫул хушши усӑсӑр выртнӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Ку ӗҫ аван пынӑ. Район является сельскохозяйственным. Ежегодное освоение необрабатываемых земель позволило увеличить всю посевную площадь, в том числе площади посева зерновых и зернобобовых культур. На 1 января 2020 года в районе имелись Необрабатываем земли на площади 770 гектаров. В 2020 году данные площади ввели в сельхозоборот. На проведение культурно-технических мероприятий по освоению залежных земель 5 хозяйств района получили господдержку в сумме 24 миллиона 679 тысяч рублей. Вырӑнти пуҫарулӑх проекчӗсемпе те районта ӗҫ кал-кал пынӑ. 74-шӗ конкурс витӗр тухнӑ. Районӑн республика шайӗнчи кӑтартӑвӗсене вара Сергей Артамонов ҫутатса пачӗ. Канашлун ӗҫне паян ялсенче пурӑнакансем те хастар хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ыйтӑвӗсемпе тӳрӗ эфира тухрӗҫ. Шуркасси клубӗн заведующийӗ Людмила Филиппова ҫӗнӗ культура ҫурчӗ кирли ҫинчен сӑмах тӑратрӗ. Вырӑскас Пикших шкулӗн директорӗ капиталлӑ ремонт хӑҫан пулассине ыйтма васкарӗ. Владимир Степанов вӗсене тимлӗ итлесе ҫитес вӑхӑтра татса пама майсем шыраса тупма шантарчӗ. Туллин илсен кӑтартусем начар мар тесе каласа хӑварасшӑн. Кунта ӗнтӗ ытларах тӗрлӗ инвестиционный проектсем туни те ял, ял тӑрӑхӗсене аталантарма сӗре нумай тӗрлӗ проектсем туса ӗҫе кӗртнӗ тесе палӑртса хӑвармалла. Канаш районӗнчи пек нумай проект нимле районта та туман тесе каласа хӑварасшӑн ял тӑрӑхӗсене аталантарас енӗпе. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем ӗҫленине те куратпӑр эпир мӗнле лайӑхланса пынине. Канаш районне ҫав пекех палӑртса хӑвармалла. 5 ҫул каялла Канаш районӗнче 12 гектар ҫӗр акӑнман пулсан 12 гектар ытла. 2020 ҫулта ҫак ӗҫе туса пӗтернӗ вӗсем. Паян кун каласа хӑварма пулать Канаш районӗнче акӑнман ҫӗрсем ҫук тесе. Ну, ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла, вӑрманланса кайнисем тата пӗртак пур. Ҫавсене пирӗн ҫитес вӑхӑтра кӑкласа пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле, ҫак енӗпе ӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ здравоохранение аталантарас енӗпе сире нумай тунӑ. Районный тӗп больницӑна ҫӗнӗрен ремонт туса ӗҫе кӗртнӗ. Нумай фельдшерско-акушерский пунктсем туса хунӑ. Виҫӗ ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хута янӑ 2020 ҫулта. Унсӑр пуҫне 16-17 культура ҫуртне ремонт тунӑ, виҫӗ спортзал ремонт тунӑ тата ытти те ҫак социаллӑ инфраструктурӑна аталантарас тесе Канаш районӗнче питӗ нумай ӗҫ тунине палӑртса хӑварас килет. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Шӑхасан сали. Районӑн чи пултаруллӑ та тарават ҫыннисене чысларӗҫ. Паян Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалласа пысӑк уяв иртрӗ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн сюжетра. Алӑкран пырса кӗрсенех хӗрарӑмсене чечексем тыттарчӗҫ, кашниех парнесем парнелерӗҫ. Хӗрарӑмсене халалланӑ уявӑн саламне. Ҫак уяв тӗнчене савӑнӑҫпа ҫутӑ кӳрет. Мӗншӗн тесен ӑна сире ырӑ, ӑслӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ, черчен аннесене халалланӑ. Аннеҫӗм, мӗнле телей вӑл пирӗншӗн тӗнчере эсӗ пурри. Сансӑр хӗвел те ӑшӑтмасть, уйӑх та ҫутатмасть, чечек те ҫеҫке ҫурмасть. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе залра пухӑннӑ ентешсене район пуҫлӑхӗ Сергей Шерне саламларӗ. Кунта паян врачсемпе вӗрентекенсем, общество деятелӗсем, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем, нумай ачаллӑ амӑшсем. Шӑпах вӗсене халалласа йӗркеленӗ те ӗнтӗ уяв программине. Вӗсем ҫинчен кинотӗрленчӗксем ӳкерӗҫ, сӑвӑ-юрӑ шӑрҫалаҫ. Ку вӑл хӗрарӑм, анне, кил-ҫурт ӑшши. Ҫакна район администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Сергей Михайлов та салам сӑмахӗнче палӑртрӗ. Ҫакнах Эльвира Яковлева та асӑнчӗ. Женщины в здравоохранении, как мы в прошлом году это очень хорошо поняли, незаменимы. Без них не было бы здоровья. Женщины в сфере образования, без них не было бы наших умных, воспитанных детей. Без сельского хозяйства, без женщин точно сельское хозяйство не обошлось бы. А вот без женщин в сфере культуры не было бы этого замечательного праздника. Поэтому я вам желаю, чтобы в вашей работе всегда было все хорошо, чтобы было как можно меньше трудностей и проблем, и чтобы ваши близкие всегда дарили вам внимание и заботу. Депутатсем те пухӑннӑ хӗрарӑмсене саламлама васкарӗҫ. Ӑста артистсем вара юрӑ шӑрантарса кӑмӑла хӑпартрӗҫ. Паянхи кунпа усӑ курса пӗтӗм хӗрарӑмсене ҫывхарса килекен Хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе саламласшӑн эпӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗ, чӑнах та вӑл пирӗн мӑнаҫлӑ хӗрарӑм. Саншӑн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр, саншӑн ҫӗклентӗр ӑшпиллӗ хӗвел. Саркайӑк ҫӗн юрӑ ҫураттӑр, ырлӑх, телей пултӑр куллен. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Владцева. Добрый лед программӑпа килӗшӳллӗн Елена тата Геннадий Тимченко ырӑлӑх фончӗ пулӑшнипе ҫӗнӗ хоккей коробки Канаш районӗнче уҫӑлчӗ. Сухайкасси ялӗнчен черетлӗ сюжет. Иртнӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кӑна хоккей тумтирне туянма, хатӗрсене илме Сухай командине 470 пин тенкӗ ытла парнеленӗччӗ. Кӑҫал вара спортсменсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫа кӗрес тесен те йӑнӑш пулмӗ. 2 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Халӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ хоккей коробки, ҫутӑ хатӗрӗсем, трибуна, пысӑк ҫитӗнӳсем тума хистет. Кун ҫинчен уява уҫса ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ палӑртать. Хӗрлӗ хӑйӑва касса хӑнасем черетлӗ спорт кӗтесӗ уҫӑлчӗ тесе ҫирӗплетрӗҫ. Очень приятно находиться на таком льду. Действительно, это праздник хоккея сегодня, и я думаю, что правду говорят, что эта коробка не будет пустовать, а будут расти новые звездочки Сугай-Косинского поселения. Поздравляю с праздником еще раз. Но, в свою очередь, хотел вручить эту кружку, символическую кружку. Это мы сами такой кружкой играли. Главе Владимиру Николаевичу, капитану всего канадского хоккея. Спортсменсен ҫитӗнӗвӗсем ҫултан ҫул ӳссе пыччӑр тесе хоккей вӑййинче хӑйне евӗрлӗ йӑла та пур. Унпа килӗшӳллӗн пӗрремӗш шайбӑна хоккей хапхине тренер Вячеслав Никитин ӑсатрӗ. Пӗтӗмӗшле ӑмӑрту паян Комсомольски тата Канаш районӗсен ушкӑнӗсем хушшинче иртрӗ. Ну, мӗнле пурнӑҫ выляппӑр эпир Локкӑшӑн Канашки район ну, представить-таппӑр. Выляппӑр паян Комсомольский район командине хирӗҫ участвоватпӑр. Дивизион сельские ялти командӑсем хушшинче. Ну, мӗнле тӑрӑшатпӑр, конечно, выляса илме. И всем пӗтӗмӗшле сывлӑх и хоккей юратӑр. Виталий Иванов Патшалӑх Канашӗн депутачӗ те паян коньки ҫине тӑчӗ. Спасибо большое. Я хочу сказать фонду «Добрый лед», который видит чувашский потенциал, видит в наших мальчишках рост. И это самое важное. Мы будем, соответственно, стремиться к тому, чтобы наши дети максимально отдавались спорту, здоровому образу жизни. Пӗтӗмлетсе ҫапла калама та пулӗ. Сухайкасси ялӗнче ҫак кунтан пуҫласа спортсменсен шучӗ кунсерен ӳссе пырӗ. Ачасем те, аслӑ ҫулхи ентешсем те ҫӗнӗ пӑр ҫине тухса выляма пултарӗҫ. Канашсен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Сухайкасси ялӗ. Ҫулсерен Канаш районне кӗрекен Анат Сурӑм ялӗнче Николай Михайлов генерал-майор ячӗпе хоккей ӑмӑртӑвӗ иртет. Ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫисен кунӗнче сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑрах черетлӗ тӗлпулу иртрӗ. Ҫак ӑмӑртӑва ирттересси районта йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫулсерен унта хутшӑнма районти хоккей ушкӑнӗсем пысӑк йышпа килсе ҫӳренӗ. Кунхинче вара ҫанталӑк сиввине кура юлташла тӗлпулу иртрӗ. Анчах та пурпӗр спортсменсен кӑмӑлӗсем кунпа хуҫӑлмарӗҫ. Шартлама сивӗре выляма меллех мар, ҫавӑнпа тӗлпулусен шучӗ кӗскелчӗ. Апла пулсан та пӑр ҫине тухакансем чи хастаррисем. Анат Сурӑм ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен ятлӑ та сумлӑ ентешӗсемпе чӑнласах та мӑнаҫланаҫ. Ӳсекен ӑрӑва кӑтартса тата каласа парса историе манма памаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Андрей Аркадьевич Петров. Шӑпах унӑн пуҫарулӑхне кура иртет те ӗнтӗ ӑмӑрту. Спортсменсене хавхалантарма генерал-майорӑн хӗрӗ те ҫывхарса ҫитрӗ. Я не могу сказать, что мой отец был большим героем. Он просто был очень хорошим человеком, добрым, открытым для общения и отзывчивым. И, видимо, поэтому односельчане ввели такую традицию, удивительную, чудную традицию. 23 февраля организовывать хоккейные турниры. Я уже не первый раз на этом турнире и просто восхищена мужеством и доблестью моих односельчан, потому что в столь морозный день это их не остановило. Сегодня ломались клюшки, трещал лед, но боевое мужественное настроение их не покинуло. Спорт тӗлӗшӗнчен ҫак ялта пурӑнакансем питӗ пултаруллӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине ачасене пӑхӑнма аслисем явӑҫтараҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Пирӗн ял ӗлӗк-авалтан питӗ спортивный ял пулнӑ. Манран аслӑ ҫынсем эпӗ астӑвасса волейбол, футбол, баскетбол кашни кун вылянӑ. Хоккей кӳлӗре хырса вылянӑ. Футболсем ҫырмасенче те даже выляса ҫӳренӗ. Хамӑр вӑрттӑн тунӑ вӗсем. Унтан эпир ҫавӑн пек выляма пуҫларӑмӑр. Эпӗ просто хамӑр ялшӑн савӑнап, хамӑр ял ачишӗн савӑнап. И пирӗн пӑхап та малашлӑх пур. Ун ячӗпе эпир хоккей турнирӗ ирттеретпӗр ҫакӑнта ялта, ытти ялсене чӗнсе. А ҫулла халь тӑвасшӑн обязательно Геннадий Петрович ячӗпе футбольный мэн. тур ҫавӑн пекки тӑвасшӑн эпир халь. Ялта пурӑнакансем мал ӗмӗтлӗ, ҫар чысне патриотизм туйӑмӗсене ҫӳле ҫӗклесе пыраҫ. Эпир генерал Михайлов ячӗпе уже давно итлеппӗр, ӗҫлеппӗр. Мӗншӗн пирӗн ялта ун пек генерал-майор ҫитнӗ военный ҫук. Вот ун ячӗпе эпир любое время тухса выляма хоккей анчах мар, ытти турнирсем те ирттерме пултаратпӑр. А в основном пирӗн халь хоккейный турнир ирттерме пуҫларӗҫ. Вот кашни ҫул, халӗ пӗр ҫиччӗмӗш ҫул, наверное, шутлап, участвовать Ветерансем выляҫҫӗ, молодежь выляҫҫӗ. Пирӗн хыҫҫӑн ачасен ачисем выляса пыраҫҫӗ пуль тетпӗр, пӑрахмастпӑр тетпӗр. Хамӑр укҫапа пирӗн хоккейный коробка тунӑ. Халь скважина чавасшӑн тепӗр ҫул ӗнтӗ. Вот халь калаҫрӑмӑр, пурте пухӑнтӑмӑр. Вӑл япаласем пулаҫҫӗ пуль тесе шутлап. Ырӑ туртӑм Николай Михайлов ятне манма памӗ. Ӑмӑртакансем ҫитес ҫулта та тӗл пулма шантараҫ. Ачана хӑнӑхнӑ япала кӑҫал ӗнтӗ ҫулӗсемпе пиллӗк-пиллӗк пулать хама ӗнтӗ, но пӑрахас килмест. Ҫамрӑксемпе пока вӗсем чӗннӗ чухне тӑваҫ, кирлӗ теҫҫӗ, выляма теҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн команда пысӑк ӗнтӗ. Ҫитет запаснӑйсем те, но вылямалла. Килес ҫул та ҫавӑн пекех турнира ирттерессе тӑрӑшатпӑр. Пурне те ӗнтӗ паянхи кунпала кам ҫар службинче тӑнисене, тӑманнисене те, пурне те арҫынсен праздникӗпе саламлас килет. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Анат Сурӑм ялӗ. Масӑла йӗлтӗр чупӑвӗн ӑмӑртӑвне яланхиллех Канаш енре пурӑнакансем хавхалануллӑ кӑмӑлпала хутшӑнаҫ. Нумай ҫул хушши иртекен ӑмӑртӑва кунхинче те пин ытла йӗлтӗрҫӗ тӑчӗҫ. Савӑк кӑмӑлпала ӑмӑрту паян космонавт кану лагерӗнче иртет. Яланхиллех йӗлтӗрҫӗсем валли кунта пӗтӗм условисене туса панӑ. Йӗлтӗр ҫулӗ вара яланхиллех спортри ҫӳллӗ шая ҫырлахтарать. Малтан чупӑва ветерансем тухрӗҫ, вӗсем пӗр ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ. Ҫулсерен ҫак чупӑва спорт патриочӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ, Василий Агусев хутшӑнать. Паян та вӑл стартра. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степановпа Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫулсерен ентешсене спортпа туслӑ пулма хистеҫ. Асӑрхаса хӑвармалла чи массӑллӑ чупӑва вара паян ачасем хутшӑнчӗҫ. Ҫулсерен вӗсен кӑтартӑвӗсем те ӳссех пыраҫ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Качественная продукция, вежливое отношение к посетителям – это отличает магазины Канашского райпо. Идя в ногу со временем, предприятие, безусловно, приобретает новый опыт и успешно его внедряет. При этом накопленные традиции становятся трамплином для новых идей. Меня избрали председателем Совета Канашского райпо 6 сентября 2018 года. За это время работы мы построили три новых магазина. В деревне Макры построили и открыли этот магазин 29 декабря 2020 года. Кроме этого, в декабре 2018 года также открыли магазин в деревне Седерги-Сирмы. Также открыли магазин «Кооператор» по улице Свобода города Канаша. Все отрасли деятельности – это торговля, которая является основным видом деятельности, производство, рыбный цех у нас находится, выпускает более 20 наименований солености, копченой продукции, пресервы. Также работает кондитерский цех «Маяк», выпускает более 30 наименований кондитерских изделий. Также есть у нас Дальний Сормово хлебопекарня, выпускает хлеб и хлебобулочные изделия, которые с этой продукцией мы обслуживаем население Канашского района. В магазинах Канашского райпо можно купить как продукты питания, хозяйственные и сезонные товары. Грунт, посевной материал, лотки – все здесь по доступным ценам. Посетив магазин, можно приобрести и сувенирную продукцию. Гордость Канашского райпо – продукция чувашских товаропроизводителей. Здесь можно приобрести шальтямский мед, комсомольскую водичку, колбасы Ядринского мясокомбината, красночитайский березовый сок, Аликовский плодокомбинат поставляет консервы, а продукция Маякского кондитерского цеха и вовсе без содержания консервантов. Среднемесячный товарооборот Канашского райпо более 20 миллионов. За год мы заплатили все налоги более 23 миллионов. За этот период, конечно, много проделано. Это и закупили автотранспорт, оборудование, технологическое оснащение. Не останавливаемся на достигнутом, стараемся развиваться. И принято было на собрании уполномоченных комплексную программу развития до 2025 года. В этой программе намечено построить еще 4 магазина, закупить автолавку, потому что у нас в Канашском районе 104 деревни, из них всего у нас 58 магазинов в 58 населенных пунктах, поэтому еженедельно у нас выезжает мобильная торговля, которая обслуживает 6-7 деревень. Общепит Канашского райпо выпускает более 20 видов наименований полуфабрикатов собственного производства. Пельмени, вареники, котлеты, шашлыки разных видов. Население с большим удовольствием посещает торговые точки Канашского райпо. Ведь именно здесь цена совпадает с качеством, а также создаются наилучшие условия труда для сотрудников. На сегодняшний день это главная задача наши покупатели. Поэтому всем желаем с наступающим праздником 8 марта всех женщин, крепкого здоровья, семейного счастья, любви. А нам, конечно, Канашскому райпо, хорошего розничного товарооборота.